Przyszedłem Cię potępić. Jak umierający. I przekląć. I przed Tobą trupem się położyć. Lecz pierwej przekląć. Mi tu Eden. Oczy Twe były dla mnie gwiazdami zbawienia. Hymnem anielskim Twoje tłumione westchnienia. Twoja dusza połową mej duszy weselszą. Pierwszą. Teraz ty czarna. Ciebie już słowa nie splamią. Choćbym powiedział kocham, oczy twoje kłanią. Serce twoje jest brudne, usta twoje drżące. Stają mi się tak na mnie oddychać gorące, że mi się czoło pali i więdnie. O matko, z daleka stój! Przyszedłem się na twoją gładką twarz zapatrzeć i ludzkiej piękności urągać. Nie śmiej już po mnie żadnej przysięgi wyciągać, bo już nie mógłbym przysiąc, żeś nie jest fałszywą. Chociaż ty mnie przysięgać nauczyłaś krzywo, ja ciebie teraz czegoś nawzajem nauczę. Chodź tu. Powiem na ucho. Włosy krucze i powieś się lub słuchaj, zakryj twarz włosami, bo się nie płonisz. Ty mnie raz już łzami oszukałeś, więc oszczędź sobie teraz mdłości. Jak ja tę kobietę kochałem, litości, jak ja tę kobietę kochałem. Kto by myślał, że ona nic o żądzach nie wie? Ja sam myślałem, głupi, teraz dobrze pomnę, jakie mi ona nieraz uściski nieskromne, jakie gorące usta na czole mi kładła. Drżę cały, kiedy myślę i tego widziadła. Nie mogę wygnać teraz z pamięci. Nie mogę. Śmiała się ze mnie w duchu. Chodź. Dam ci przestrogę. Nie kochaj ty się nigdy w człowieku cnotliwym. Bo to jest miłość długa i głupia i żywym nie przystoi. Lecz musi być wreszcie wyśmianą. Tylko bardzo kochasz.